Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара уммат хьастийна-кх, хӀай бусалба вежарий. ХӀара вай уммат, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уммат хьастийна Цо, стенца? И хьастар бахьана хӀун ду? ХӀун бахьана долуш хьастийна Цо? Дела хьастийна хӀара уммат вовшех диканца омра деш ду, вочунах нехӀ деш ду аларна хьастийна-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «كنتم خير أمة أخرجت للناس». Адамаш юккъехь билгалдаьлла хила долуш долу умматех уггар тоьлуш хила долуш долу, уггар сийлахь, гӀолехь долуш долу уммат ма ду шу. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀаьхье хьан боху-кх, бахьана хӀун ду? «تأمرون بالمعروف», дикачуьнца омра деш ду шу, «وتنهون عن المنكر», вочух нехӀ деш ду шу боху. И ши хӀума бахьана долуш, массо а умматашал а деза ду аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьастийна-кх хӀара уммат, хӀай бусалба вежарий. Эцу кеппара диканца омра деш хиларца, вочун нехӀ деш хиларца вай хӀара уммат хьастарх терра, ахь омра ца дахь, вайна кхерам а белла-кх. Нагахь санна хьо дикачуьнца омра деш вацахь, вочун нехӀ деш воцуш, эцна тӀехь хьо ледарло еш валахь, цу хьокъехь сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀун боху? Хьалха дӀадахана хила долуш долу уммат, бану Исраил шен уммат хӀаллакдар, уьш хӀаллакхилар, уьш сийсаз хилар бахьана хӀун дара? «كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه». Уьш бара хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шайна юккъехь цхьа ирча хӀума дечу хенахь, и ирча хӀума ма де олуш бацара уьш. И вон хӀума ма де олуш бацара уьш боху. «لبئس ما كانوا يفعلون», ма вон хӀума дара-кх цара шайгара далийтинарг, ма вон хӀума дара-кх иза боху. Эцу аятангахь, хӀай бусалба вежарий, вайна хӀун билгалдолу аьлча, нагахь санна Делан Элчан умматах а хилла, аса уггар тоьлла хила долуш умматан декъахь вай хила лаьаш делахь, диканца омра деш вай хилар, вочун нехӀ деш вай хилар. Иштта вайн билгалдолу шолгӀа аятангахь, нагахь санна и боху вай Ӏадбитахь, хьалха дӀадахана хила долуш долу умматаш хӀаллакхиларх терра, вай а хӀаллакхир долуш хилар. Диканца омра деш хилар, вочун нехӀ деш хилар, диканиг хаза ду шуна олуш, кӀеда-мерза еллийца, хаза дешнашца олуш хилар, вониг иштта билгалдоккхуш хилар, иза ду шуна, хӀай бусалба вежарий, баккъала а АллахӀ Деле ийман диллина хила болуш болчу нехан гӀиллакх ду-кх иза. Баккъала а АллахӀ Дела веза хила болуш болчеран гӀиллакх ду-кх иза. Баккъала а Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъах тасавелла хила болуш болчеран некъ бу-кх и диканца омра деш хиларий, вочун нехӀ деш хиларий. Цхьаболчарна фард Ӏайн хила тӀедоьжна и дийцар, шайгахь Ӏилма долуш хила болуш болчара, церан цхьа а агӀо бац и ца дийца, нахана билгалдаккха дезаш бу уьш массо а хӀума а, нахана дийца дезаш бу уьш, уьш кхето хьажа везаш ву иза. Иштта Ӏилма догара ша ца велла вацахь, хӀора а ву-кх эцна хьалха жоьпаллехь, ва хӀора а ву-кх шена уллехь вон хӀума деш делахь, ирча хӀума деш делахь, цу тӀехь инкарло ярий, хӀара нийса дац хьуна, хӀара вон ду хьуна, хӀара Дела реза воцу хӀума ду хьуна, хӀара вай гӀиллакхашца догӀуш дац хьуна бохуш, и билгалдаккхарий, иштта диканиг хьехарий, хӀоранний тӀедоьжна ду шуна, бусалба вежарий.